Heddiw, mae'n hi'n blwyddyn 21 mis Tachwedd, pedwarydd ar 15. Mae'n hi'n y trydydd ar 10. Siwmai, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iawn. Yn y fideo hwn, yr ail yn yr cyfres o'r memolog. Dwi'n eisiau i cyflwyno geim geiriau newydd, sydd dwi'n wedi ei dyfeisio yn y dyddiau diweddaraf, sef fath o eim geiriadur. Mae'r fath hon yn galw geim geiriadur gair hir. Yn arferol, dwi ddim yn hoff iawn o geim geiriadurau fel ffordd o dysgu geiriau newydd neu dewli hyd o geirfa newydd, achos yn gyffredinol pan ydyn trio neu geisio i dysgu neu dod o hyd o geirfa newydd trwy yn unig yn bori drwy'r geiriadur, mae'r gwrthodiad hwn yn arferol yn diflas iawn i mynd dudalen ar ôl dudalen ar yr geiriadur, ac wedyn i dysgu ar gof yr rhestrau o'r eriau newydd, achos dwi'n wedi profio orau yn wneud hynny i geisio i dod o hyd o geirfa newydd trwy'r yn unig yn bori trwy'r geiriadur, ac mae'n bwysig i fod yn ofalus gyda'r fodd sy'n dod o hyd o geirfa newydd, achos os mae'r gyffrediad yn rhy diflas, bydda hynny yn fod yn negyddol i'r profiad, ac efallai yn gwneud yr tro nesaf yn ychydig yn lai hwylus, achos mae'n pwysig i cadw y holl peth yn hwylus yn dydy. Wel, wedi ychydig o arbrawf, dwi'n wedi dod o hyd o fath o geim geiriadur sydd dwi'n yn meddwl yn ychydig yn hwylus, ac dwi'n mynd i profi fe yn y fideo hwn. I chwarae y geim geiriadur gair hir yma, mae'n unig angen dau peth, sydd un bensel ac un geiriadur Cymraeg i Saesnig. Mae'n gwell i defnyddio geiriadur sydd yn fach iawn fel yr Collins Gem, achos os yw y geiriadur yn ysgyfan i cynnal neu gafael, mae'r geim yn fwy hwylus i chwarae. Felly, y cyntaf cam yw i agor yr geiriadur yn adran Cymraeg i Saesnig ar unrhyw tudalen hapnam, ac wedyn mae'n rhaid i dewis y gair hiraf ar y tudalen sydd yn newydd i mi, neu sydd dwi ddim mor cyfarwydd gyda fe. Felly, enghraifft, dwi'n yn unig yn nawr hon wedi agor y geiriadur ar y tudalen sydd yn dechrau gyda'r gair grymu, ac sydd yn terfynu gyda y gair gwau, ac fyna'n mynd i pori trwy'r tudalen hon i dewis y gair sydd hiraf, ac hefyd sydd dwi ddim yn gwybod ei ystyr neu dwi ddim mor gyfarwydd gyda fe, ac wedi pori am ychydig o enidau ar yr tudalen hon, dyn wedi dod o'r gair wastrodaeth sydd yn hollol yn gyfarwydd gyda mi, i gyfieithu yn uniongyrchol wrth yr diffiniad yn Saesnig. Mae'r gair wastrodaeth yn cyfeirio at y gair disgybledd, neu i hyfforddi neu i dysgu yn rhywbeth. Felly mae'r gair yr un ystyr fel y gair disgyblaeth. Felly wedi dod o hyd o'r diffiniad o'r gair, a cam nesaf yw i creu brawddeg ohono fe. Felly, dwi'n yn gallu dweud rhywbeth fel mae'r terfa oddi wrth y stadiwm yn eithriadol yn afreolus, heb unrhyw fath o wastrodaeth. I aladrodd, mae'r terfar yn y stadiwm yn eithriadol yn afreolus, heb unrhyw fath o wastrodaeth.
Felly, dyna'r gyntaf gair, ac dwi'n angen i wneud yr un peth, unwaith eto na waith, i dod o hyd o'r gair hir, sydd yr enw o'r gêm geiriadur yma. Ond, cyn gwneud hynny, fy'n angen i defnyddio y pensel i marcio neu i nodi i lawr ar y ochr yr gair yn y geiriadur yn unig un dot i arwyddocae dwi'n wedi defnyddio y gair hwn. Nawr mae angen i mi i dod o hyd o'r ail gair ac fy'n angen unwaith eto i agor tudalen a'r hapnam yn yr adran Cymraeg i Saesnig yn y geiriadur. Ac wedyn, dyn wedi dod o hyd o'r gair crach foneddwr. Cyn wneud unrhyw beth, fi'n mynd i marcio ar y ochr y gair hwn, y dot. I arwyddocae mae'r gair hwn wedi ei defnyddio. Ac wedyn, fi'n angen i creu brawddeg oddi wrth y gair hwn. Mae'r gair crach foneddwr yn cyfeirio at rhywun sydd yn ffroen uchel. Gair arall yn Gymraeg yw snob neu crechyn. Felly dwi'n gallu creu brawddeg fel mae'r crach foneddwr hynny yn dweud mae'n yn unig yn ymweled â'r bwytau sydd yn drud. I aladrodd unwaith eto, mae'r crach foneddwr hynny yn dweud mae'n yn unig yn ymweled ac yr bwytau sydd yn unig yn drud. Dyna'r ail gair. Felly, i symud ymlaen i'r trydydd gair. Unwaith eto, fy'n angen i agor y tudalen ar hapnam. Nawr, dyn wedi agor y tudalen sydd yn dechrau gyda'r gair label ac sydd yn terfynu gyda'r gair lwmp. Y dau gair hiraf ar y tudalen hwn yw Larwyddo ac hefyd Luxembourg, ond dwi'n yn gyfarwydd iawn gyda'r dau ohonyn nhw. Wedyn fy'n angen i ddewis gair sydd ddim mor hir, ond sydd dwi ddim mor gyfarwydd gyda fe. Felly mae'r gair hwn angen i fod y gair lamp lein, sef y gorchudd ydych chi'n yn gosod o gwmpas y golau ar y lamp i osgoi yn edrych ar y golau neu y bulb yn uniongyrchol. Mae'r hynny yn galw y lamp lein. Fy naw yn mynd i marcio yr gair hwn ar ei ochr gyda'r dot. Felly dwi'n gallu dweud ar gyfer y brawddeg mae'r lamp lein yn ystafell byw yn fy atgoffa i o'r patrymau blodeuedig. Unwaith eto i aladrodd, mae'r lamp lein newydd yn yr ystafell byw yn fy atgoffa i o'r patrymau blodeuedig. Felly, dyma'r trydydd gair. I symud ymlaen i'r pedwerydd gair. Ar gyfer y gair hwn, dyn wedi agor y cyfrifiadur gyda'r tudalen sydd yn dechrau gyda'r gair bydro ac sydd yn diweddu gyda'r gair bwnglewaith. Ac ar y tudalen hon mae'r gair hiraf y gair buddugoliaethus, ond dwi'n anweddol gyfarwydd gyda'r gair hwn. Felly, dwi'n mynd i dewis y gair bwnglewaith fel y pedwerydd gair. Mae'r gair hwn yn cyfeirio at waith sydd wedi mynd yn dryslyd. Wedyn, fi'n mynd i marcio y gair gyda'r dot. Felly, ar gyfer y brawddeg, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r dyn hwnnw wedi gwneud bwnglewaith o trwsio y ffenestr ar ei car
I aladrodd unwaith eto, mae'r dyn hwnnw wedi gwneud bwnglerwaith o drwsio y ffenestr ar ei car. Wedyn, sydd ymlaen i'r pumed gair, sef y gair medryddiaeth. Mae'r hyn yn cyferio at y metr yn yr cerdd. Felly, dwi'n gallu dweud rhywbeth fel mae'r medryddiaeth y cerdd hwn yn fy atgoffa i o'r sŵn ceffyl yn carlamu. I aladrodd unwaith eto, dwi'n gallu dweud mae'r medryddiaeth o'r cerdd hwn yn fy atgoffa i o'r sŵn ceffyl yn carlamu. Ar gyfer y chweched gair, dwi'n wedi dod o hyd o'r gair brenhiniaeth sydd y gair hiraf ar y dudalen hon, ond dwi'n gyfarwydd gyda'r gair hwn. Wedyn, y gair nesaf yw brethenwr sydd yn cyferio at rhywun neu rhyw gweithwr sydd yn gweithio yn Lluain neu brethyn. Felly dwi'n gallu dweud mae'r brethenwr yma yn eithriadol yn geiriau yn cynhyrchu y defnydd Lluain yma. Unwaith eto, mae'r brethenwr yma yn eithriadol yn geiriau yn cynhyrchu y defnydd Lluain yma. Y saithfed gair yw milwriaethus. Mae'r hyn yn cyferio at rhywun sydd yn eithriadol yn filwrol yn ei agwedd. Felly dwi'n gallu dweud mae'r tyfa hon yn eithriadol yn filwriaethus yn ei galwad am hawliau dynol. Mae'r terfa hon yn eithriadol yn milwriaethus yn ei galwad am hawliau dynol. Ar gyfer yr wythfed gair, ar y dudalen hwn, mae'r gair hiraf, y gair gwasanaeth wraig, ond dwi'n weddol cyfarwydd gyda'r gair hwn. Felly, y gair nesaf yw gwarthriddo, sydd yn cyferio at I gewylyddio. Felly, dwi'n gallu creu brawddeg fel roedd pawb wedi ei gwarthriddo pan roedd y dyn yn dechrau I rhegi. Unwaith eto, roedd pawb yn ei gwarthriddo pan dechreuodd y dyn I regi. Ar gyfer y nawfed gair, mae'r gair hiraf ar y dudalen hon blaen ysgallwr, ond dwi'n gyfarwydd gyda'r gair hwn. Felly, y gair nesaf yw blaen darddu, sef I blodeuo neu I dellio. Felly, dwi'n gallu dweud mae'r crychan planhigyn yn y gegin yn dechrau I blaen darddu, ei fod yn dal yn hydref. Mae'r crychan planhigyn yn y gegin yn dechrau I blaen darddu, ei fod yn dal yn hydref. Felly, ar gyfer y degfed gair, dwi'n wedi dod o hyd o'r gair rheidrwydd, sydd yn cyferio at rhywbeth sydd yn angenrheidiol. Felly, dwi'n gallu dweud mae yna dyn hwnnw wedi casglu y rheidrwydd ar gyfer ei daith. Mae'r dyn hwnnw wedi casglu y rheidrwydd ar gyfer ei daith. A dyna'r gêm geiriadur 10 gair hir wedi ei gwblhau. Dwi'n darganfod roedd y profiad nid yn ddiflas, ond oherwydd roedd ni'n yn aml yn dod o hyd o geiriau newydd, roedd y profiad yn ychydig yn hwylus. Dwi'n meddwl mae'n fodd gwych I dod o hyd o gerfa newydd, ac dwi'n meddwl ydw i'n mynd I chwarae y gêm yma unwaith eto yn y dyfodol.
Diolch yn fawr am eich gwrando ar y recordiad hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac wedi ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iawn, a hwyl fawr.